hanya pada kerusakan bangunan, baik itu rusak ringan dan sedang. Kalau rusak berat tidak. Jadi rata-rata kerusakan bangunan ini ada terdata dalam data kami secara visual di lapangan itu ada 28 rumah. 28 rumah, 1 bengkel dan 1 terminal bandara yang mengalami kerusakan pada bagian atap. Jadi rata-rata kerusakan ini terjadi pada bagian atap. Nah, untuk lokasi-lokasinya tersebar, namun paling banyak terjadi itu ada pada wilayah pesisir.